Bechiro yasuneka imbiroro bale maiga y'omuliro gotuboka obutuko bwogokiera lero ase omuliro yo osamba enibo eyekibesa chinyenge nigo aboncheri abo bamochirie serikali ye county ya Kisii ase ogotaikirana bwango eriogokonya gotoria ase okorimia omuliro oyo korenonya nabo nigo baboririe serikali kobwatana amo na barai bande kwenekinga nkuru bale ogosira gochasa aboncheri bali banyora ogwakwa ase omuliro oyo Homosa Kyoito Frida Kirbo norobotoro ase enchera yobwekirano Nonya abande bagendete gochengera esuguku abonchereria korwase chiro yasuneka nigo bagendete koerera sale nene magayo muliro gotibokana gosamba ebinto byabo byonsi yani yebituma yayi igaiga nonse independent yebinto igaiga nongo sabachironi muno bone ebinto byayi Yoko ni ebintu bikora ku serious. Yosabete chironi aho. Abane ebintu bya Kolengana na baraboni go bamochirie egari yo kulimia omulero asokonyora goika asenonya nabo amache abagakoberera ekyo kyababera kongukolimia omulero yo. Unfortunately karo toika dwanyoro omulero nabo bwatete byoski semego ikabuna murojo omulero gwokaiga bono twataka kurigia obokonyire ende gwaka gochie county yaiteto konye egari njadire igocha lakini ndekero yacha na ndenjacha na macha taisaini yarimi yatigera nchira yaenda kuoya macha batana macha bachukwo mpaka bono mbarairana abange nigo baenekya gotwara ogosemeria asobonchire bwabo elioko egendereria ase kolende basiririo ogosemeria ku nigo abarai baborigwe kweneke bunango sira bale abonchireria bo anamono chinga kichi skuru chigo chikoigorwa Chibrodo cyane cyayerere ibintu byane by'esaruni byayerere ngokodere saruni wanonsinyera nke bana bako bagakimuna bana mwana ndi mote university aloro kwenda famwani nona semere tingo kala njimeri wala ndanyana akada ngakuchipesa akibona ngokora gusenga ngotakera no kiyage bana bako rakira na kiuzo toko ndokende narenge gosaba governor abwatera n'abarai babonchari omwemsi oito Murenda ward Musikombad no mwempi bakaranse barigerere barange barakonya bana biashara abanyorira asara egere na barobugia no bategemete no bana bagosomera akoru eye nchano ari abana ngo join bare school egere na barobuo barorene kibara bakonye abana bagenda school gye na kikiage kyabo boigo nigo baineke buna taliri tangani konyorwa no gwakoko asebaerera obolemerwa bw'ekigali ky'okulimia omulero nakobolia egari ya mwoko bekwa ase sub county ya Suneka nebinge byayire byasarikira ase chiro yaito bone ngosaba ase umugabano ido atwanjere do yani to kumusabanche ase sub county yaito ya Suneka anye konyarekana to kumusaba egari ya mache nerete mekobo ikiagera bana biashara ngo na chabale fire compliance asingenje yoko konywe kare umuriro buno yobeire teriro ri bagari tangani twanyoriro gwakwo kokuruma twanyoriro gwakwo konene to sabanga e county yetu ya Kisii era inseyo morai simbarati ni national government yetu wa musikoma cyo gumbaroro e county yetu ya Kisii tebwa chigali chiseni chiko tokonya sense mo yokorimio molero Nonyama gega yokonyoro gwakoko aboncheri ambanya konyora bokonyi bonde bwensi buna bakoerera togitwa ba promise dinga kwa gutora bokonyi kwegari ya mache yaba twanacha ekwende yo morero yo gotokonyera chinyomba chetu chiaya togo chikobwa dinga chinyomba nje na last year patwani ebyo sikibitumbi yetu bichi workshop tukachukani okonyi twatebe tukunga konyi tore ne county ntonyo tikokonya kunde kwensipi nabo tuwakanyete finally account ikaenda up to fail bono nigo abonchereria bo baorokia ogotaisaneka anene igoro yobwaga china bo igokobongia eubi asebabolirie eserikali koimukia egetambukiro kebwenerete nyabiashara basuneka account yeito ni gerense mono ase sababu yokobanga wechiro wasuneka osikori none eubi ere mayagaga echiro gwatebete ngankoerere wango bekolo chibesa ntorara reaction yokoendera gwechire yasuneka bono na matari onse pia imokira nigabwate omulero otare gwanja governor oicho ikaranse ne chireye orosere abanyabiashara baito bagendere no bugimo buya
na ribarago akere na gwatenga simba enetaya okonya abantu baito ba sub county ya Bonchari. Frida Kerubo, Ndizi TV.